Chwng candidate bo rwnai. Bubagra tabuk tini sini sini tokhon kubun bodol rok tabuk BJP phano wngkha, Trinamool phano wngkha, borok haino sabwi tongo, sai tongo, chwng Tipra Motha already kok sai tongo. Abono bwswk twi. Baksa baksa borokni field changa khainani bagwi, borokno orai poroi khainani bagwi, confuse khainani bagwi, baksa baksa field o habwi abo hai sai phano kisa credit naimano amo hai. Tamo hwnle tabuk kha Tipra Mothani nokbar sipajak borok digino. Borok khe chini mungno borok bai kisa plus khainai, kisa misa borok khe TRP phaida da, undi mano abo borok khe chesta khai tongo, abo jotono public rok sio borokno swrai swrai sana nangya. Tamo le chini Supremo, chini Maharaja, bo tongo bini sakni mung bai se jotono nai. Bo clear cut sai no tongo je, abo hai kuno digi phano chwng thangya, chwng sai sai. Central ni minister tabuk montri bokhorok simi chengwi, pradhan mantri simi chengwi, Amit Shah wngthung, tongma JP Nadda, amo hai khe phaiwi to central to abai khe tong, phiya ba bubagra to kisa sabrwngwi sakha nangkha. Bomo hai Tipra Motha le bomo hai chongbari twi, bomo hai samung rok swkangwi abai. Naidi central ni minister borokni thani celebrity bo phaidi, oro tai tabuk Tiprasa rokno tai kok mani. Rang puisa kok maya jesa kotor kotor mung borok phano tubdi, oro chini bwkhano tai swlai mani hai se. Borok da saimani thangkha, chwng rajniti bohut wngkha, politics bohut khailaikha. Tai abono tei chwng tamo mankha abo chwrai chwrai. Aboni bagwi chini Tiprasa rok, chini je tabuk youth rok, tongma bodol tabuk joto sak sak joto kam khlaijak, haikhe no haikhe. Aboni bagwi chwng uanana kwrwi taklai single hand no fight khainai, fight khainai, sorkar. Abono paithak abo choba chwng.